Dwi wrth y modd yn dringo mynyddoedd. Mae'n gallu bod yn waith caled ac yn frawychus weithiau, ond wrth i chi ddringo a gweld yr olygfa cwmpas, mae o mor werth o. Da chi'n medru gweld o lle ydych chi wedi dod ac yn y pellter copa'r mynydd da chi'n anelu ato. Mae'r gyfres yma wedi rhoi darlun mawr o stori'r Beibl i ni, ond greiddiau yn Genesis, rhyddid yr Exodus, trauma yr alltudiaeth, hanes y Meseia'n cyrraedd, rhodd yr Ysbryd Glân a rwan yn ola ein gobaith terfynol. Mae llyfr ola y Beibl datguddiad yn gorffen drwy edrych ar y gorwel pell, pinnacle hanes y ddynoliaeth a chreadigaeth newydd, paradrys y medrwn edrych ymlaen ato. Fel pobl, da ni angen gobaith yn tydan. Hebddo, da ni'n colli'r ewyllus i fyw. Gobaith ydy tanwydd yr enaid. Mae ni'n cadw i fynd pan mae bywyd yn anodd. Beth bynnag da chi'n wynebu rwan, mae yna obaith. Dyma sut mae'n gweithio. Mae Iesu y Meseia wedi sicrhau dyfodol gogyneddus i ni ar y gorwel pell y tu draw i'r bywyd yma, ac mae pelydra'r gobaith nhw yn sgleinio nôl ac yn ein cryfhau ni yma rwan. Dewch i ni ddadbacio hyn. Yn gyntaf, beth ydy'r gobaith ar y gorwel pell? Rwan, cyn i mi ateb, falle bod chi'n gofyn, wel, sut allu di wybod? Dwi ti erioed wedi bod yna, a does neb sydd wedi marw yn dod yn ôl i ddeud beth sydd ar yr ochr arall. Ond mae'n gobaith i'r dyfodol wedi selio gan ddigwyddiad yn y gorffennol. Fel mae adnod yn y Beibl yn deud, rydym wedi'n geni o'r newydd i obaith bywiol trwy'r atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Pan wnaeth Iesu atgyfodi, fe sicrhaodd ein gobaith i'r dyfodol. Felly gweitha popeth, da ni ddim yn ei wybod, da ni'n gallu bod yn hyderus. Fel mae adnod arall yn deud, mae fel angor i'n bywydau yn gwbl ddiogel. Dychmygwch dim o ddringwyr yn dod at graig. Mae un ohonyn nhw, yr arweinydd, yn wynebu'r sialens ar ran y lleill. Os ydy o'n cyrraedd y copa, mae'n gosod angor neu bile i glymu'r rhaff i'r graig. Rwan, mae gweddill y tîm yn medru ei ddilyn. Gyda'r rhaff yn sownd i'r angor, falle gran nhw llithro, ond wneith e ddim ei gadael nhw i syrthio. Mae'n ei harwain nhw i ble mae o. Dyna sy'n mae'r gobaith Cristnogol yn gweithio. Mae Iesu wedi ei wneud o yn barod a trwy ffydd, da ni wedi'n clymu iddo fo. Mae'n mynd â ni i ble mae o. Un o'r adegau hynny mae dringwyr yn ei mwynhau fwyaf ydy cyrraedd y brig. Ar ôl wynebu'r dychryn ar ochr y graig, dyna'r foment pan ydych chi'n gweld eich bod chi wedi cyrraedd y top. Fedrwch chi ddychmygu'r foment pan ewch chi gyrraedd y gogoniant a gweld Iesu. Mae'r Beibl yn addo y byddwn ni yr un fath ag o pan welwn ni o. Dyna eich anhygoel. Ddim jyst gydag o, ond yn debyg iddo fo. Mae hynny'n golygu cael corff yr atgyfodiad sydd tu hwnt i farwolaeth a dioddau. Fel mae datguddiad yn addo, fydd dim marwolaeth o hyn ymlaen, dim galaru, dim wylo, dim poen. Ydych chi'n edrych ymlaen at hynny? Dydy'r corff yma ddim yn mynd i aros mor ffit ac oedd arfer bod. Falle eich bod chi'n wynebu salwch neu teimlo'ch hun yn heneiddio. Ond mae datguddiad yn addo bod ein dyddiau gorau o'n blaen ni. Dim ond cysgod o beth sydd i ddod ydyn ni. Achos pan fyddwn ni'n ei weld o, byddwn nhw'n debyg iddo. Mae datguddiad hefyd yn rhoi cipolwg i ni o'r greadigaeth newydd y byddwn nhw'n byw ynddi. Dyma'r baradwys wnaethon ni ei cholli yng Nghardd yn cael ei hadennill. Ac mae'n fwy real a byw nag y byddwn ni rioed wedi ddychmygu. Mae datguddiad 21 a 22 yn sôn am fynyddoedd, coed, afonydd a dinas o bobl yn byw mewn harmoni mewn ecosystem gytbwys lle mae cymdeithas a natur yn cydweithio. Dyma'r shalom, neu'r heddwch da ni'n ysu amdano, y byd fel roedd o wastad i fod, a phan gyrhaeddwn ni yna, nid ymwelwyr ar ein gwyliau fyddwn ni, fe fyddwn ni adre. Sut mae'r gobaith am y dyfodol hyn yn ein hysbrydoli ni yma rwan? Mae'n rhoi hyder i ni yn wyneb ansicrwydd bywyd. Mae'n gobaith terfynol yn sicr a fedrwn ni mo'i golli. Nid y bywyd hwn yn unig sydd gynnwch chi. Edrychwch i fyny ar y darlun mawr. Os ydych chi'n cael y swydd yna neu yn colli eich gwaith. Os ydych chi mewn perthynas neu yn sengl.
Os ydy'r canlyniadau'r profion meddygol yn newyddion da neu beidio, mae gennym ni obaith sy'n ddyfnach na siomedigaethau bywyd. Dwi'n cofio ffrind yn sôn amdano'n mynd i hwylio unwaith. Un tro roedden nhw wedi angori yng nghanol y môr, a'r noson yna daeth storm i fewn. Roedd o wedi dychryn am ei fywyd, felly dyma fo'n mynd a deffro'r capten a dweud, ti angen gweld beth sy'n digwydd. Dyma hwnnw'n cymryd un olwg ar y storm ac ateb, wyt ti wedi gweld maint yr angor? Dos yn ôl i'r gwely, da ni'n iawn. A fy ffrind i byth anghofio hynny. Da ni wedi'n angori i Iesu. Y Meseia sydd wedi atgyfodi ydy'n gobaith byw ni. Felly cysgwch yn dawel heno. Da chi wedi gweld maint yr angor. Mae gobaith hefyd yn ein hysbrydoli i fyw bywydau hyderus a hael. Roedd y Cristnogion cyntaf yn lleiafrif bach nath wynebu erledigaeth ofnadwy a bygythiadau. Ond eto, nhw oedd yn achub babis bach oedd wedi gadael i farw ar y domen sbwriel. Nhw oedd y rhai pan ddaeth y pla naeth ofalu am y bobl sal, a nhw oedd y rhai oedd yn marw yn hytrach na rhedeg i ffwrdd. Pam? Achos bod ganddyn nhw obaith. Mae gobaith yn beth grymus. Mae'n ein rhyddhau ni o feddwl am ein hunain i fyw bywyd a hael sy'n cynnig gobaith i'n byd yn enw Iesu. Dwi'n mwynhau chwarae rygbi, a weithiau ar ddiwedd y gêm, da ni'n gofyn i'r dyfarnwr, faint amser sydd ar ôl? A os yw'r gêm bron a gorffen, falle bydd o'n deud, y tro nesaf fyddai'n chwythu'r chwipan, bydd y gêm ar ben. Bys yna'n gwneud chi deimlo, wel hwn di'n cyfle ola ni, dewch i ni fynd amdani. Ar linell amser y Beibl, da ni'n tua'r diwedd, y digwyddiad mawr nesaf fydd Iesu Grist yn dod yn ôl i lansio penod ola ein gobaith ni. Y chwipan nesaf glywch chi fydd y chwipan ola. Felly hwn di'n cyfle ola ni. Dewch i ni fynd amdani. Dewch i ni fyw bywydau hyderus a hael bob cam o'r ffordd adre.